Vean muchachos cómo se encuentra el café esta semana. Comenzó el invierno y no nos dio tiempo de nada. Y venga, les enseño cómo está esto. Se maduró y se cayó todo. Y así están parejos. Hoy ya gracias a Dios amaneció un poquito asoleado, pero les cuento que se maduró el cabecito y me encuentran los regueros en el piso, gente. Miren.